ovo skup ljudskosti, ovo je skup humani skup, ovo je skup ljudi koji su došli da pruže podršku na prvom mjestu našim nastavnicima i prosvetnim radnicima i učiteljima, a također da bezrezervnu podršku pružimo i našim studentima. Nažalost, gledamo šta se dešava skoro svaki dan i šta ta deca po svim ulicama prolaze. Mi smo ovdje da pružimo podršku. Napisali smo ovdje Kristini, ali i drugima koji su pretrpeli svašta dok su bili u ulici, koji su uključeni u jedan. Da sad ne kvarimo, želimo da ovo bude večeras pozitivno, želimo da se okrenemo nečem pozitivnom, da ne pričamo negativno, nego da kažemo da smo mi ovdje da radimo neku lepu stvar, da smo došli ovdje da pružimo jedni drugima podršku, jer kako nije lako tim porodicama, kako nije lako deci u ulici, tako nije lako ni nama koji smo ovdje, nije lako ni roditeljima. I ja sam mnogo emotivna večeras, zato što bi na samom početku htjela da vam kažem svima da smo mi imali čast, veliku čast i neizmjerno hvala, došla mi je Kristina Bar. Ja bih vas molila sada da jednim velikim, stojaćim aplauzom pozdravim i stvarno svi od srca želimo da se oporavi, da nema nikakve posljedice. Kristina je ona pozdrava. Ali rekli ste mi danas da ona kad priča o onom danu, da ona priča hrabro, da se ona ne plaši.
Narodne Varoši. Ljudi, hvala